Munkumbwa se ye mwana ye mwanda vilila mulumu kia kiale sisa vili bonso wili keto dili munkunga tata nzambi mutome sabeto bantu nsatu za kumufila kuwena mwana ku Yesu Kristo mpasivo malawawa na menda betela fumeto Yesu Kristo ngeboazo la vuluza muntu watamula lufalantsoni wakoma vanantiku mosi emivu mosi mubao watoma kusevela kazinge kwa futula di mosi ko kadi wazola vanka malawiza na esedi yako kadi muntu kafeti futu kakaladi aga munanti meno moma onso mafamu kumakia beto bambi tusevo zole futula beto bantu tokala yako kumfaki mosi ko kalanga ibanlongo mufutu ka kuzulu wasonga makala yako abalongo kibako wabasonga luzololo wako wabafila benda munza ya mvimba bakitula wampaka nuseminku ikizi muanda vela sikakulumuka sikakala yeno kasikalukunza yako mpova zenu momonkanda moyo tumuena ngazo mulumu kia kiale sisa avril tata nzambi fumeto Yesu Kristo nge tata muanda velila tusevo tona bafila fana mesomeno kadi tufanga malulembolo zolanga tufuisanga bisali bieno nsoni tufuezanga malakani kina tufuka mene fana malumeno mpasito mona lemvweno tutonene mbiseto kadi nza ya mvimba niku mpasita teza zayange keti unani utuvisi sakadi beto zaiwa kimwana kaka mukumakia mbiseto bifuku bitusakidi lufu abimbevo mvita nsate mpila diaka beto katwena nsinu kiankaka konge kaisha munuketo lututani na kadi tukoni wankakale na kala kimpofela keto valwena lutusundisa mumvita zena eto vanza simbadilu keto mfumu kutani masume toko kadi tuzevonge mfumu Yesu Kristo diwafila vanantipa sitabika bana banzambi tulombele lufufa munza ya mvimba Afrika, Europe, Amerika, zi Oceani ngewafova kabasala tadi vanantando atadi kodilemba kukunu tumwene ndamu zankaka munza mukini kaka muisa ke bantu bankaka muna lufufa muya mula basola kimpofela ndio na foto kubadi atisa kadi tumwene menga mabantu maitikala zinga vana meso mako diodo diena dia mpase dia kiadimpe bubu wafati kutunuani sabeto beto tutafonda sana tululombelwa tukatela mama onso na mpasi volufufa muluiza munza ya mvimba pasi fa makanda izindinga mawizana imomo tuzekula kwa benu batatu banlongo mukumbwa se ye mwana ye mwanda velila